a sudden storm, a magic ring, and ultimately the true measure of what good a person can do. This is the story of Gyges of Lydia. Find out now what good you would do. We are Latinitas Animi Causa, where dead languages come to life, and this is Rem Tene. Incipiamus. Don't forget to stick around for the challenge and see if you can understand everything at the end. Salvete sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Gyges narrare volo. I want to tell you all the story of Gyges. Vobis fabulam Gyges narrare volo. Haec fabula quam vobis narraturus sum, which I'm about to tell to you all, quam vobis narraturus sum, primum est scripta Graece a Platone, postea Cicero in opere suo de Officiis, about duties, about responsibilities. De Officiis scripto fabulam narravit, formam huius fabulae simplicem vobis iam narro. Istis ne parati? Incipiamus. Primum vos monitos esse volo est mentio vis sexualis, of sexual violence. Vis sexualis hoc in episodio. Fuit olim pastor nomine Gyges. Gyges pastor regis Lydiae fuit, neque magnam pecuniam habuit. Is pauper fuit. Quotidie oves regis curabat, et cum aliis pastoribus regis colloquebatur. Rex enim Lydiae multos pastores habebat. Rex tamen crudelis fuit, et pastores laeti non fuerunt. Quodam die tempestas maxima corta est, rose up, happened, corta est, imber maximus de caelo cadebat. Fulmen terram pulsavit, et magnus hiatus factus est. In hiatu equus Cyaneus, a bronze horse, equus Cyaneus fuit. Postero die Gyges in silva cum ovibus ambulabat, et hiatum in terra factum videt. Gyges hiatus videndi cupitus, desiring of seeing the opening, wanting to see the opening. Hiatus videndi cupitus, eum caute, carefully, cautiously, caute addiet. In hiatu equum aeneum videt. In hiatum descendet Gyges, equi videndi cupitus. Postquam descenderat, equum inspexit. In equi lateribus, on the sides of the horse, in equi lateribus, fores, doors, fores fuerunt. Gyges caute fores aperuit, et miratus est, was surprised, was amazed, was astonished. Miratus est. In equo aeneo fuit corpus hominis mortui, sed fuit maior quam homines quos Gyges umquam viderat. Fuit maximus homo. In digito hominis fuit annulus aureus. Gyges pauper cupidissimus huius annuli capiendi fuit. Annulum igitur cepit, eumque induit. Put on, induit. Tum annulum ad palmam invertit, et subito non videbatur, was not seen, was not visible. Videbatur. Ipse autem omnia videbat. Gyges annulum miratus est. Tum annulum in locum solitum invertit, et rosus videbatur. Gyges statem ad alios pastores ivit, et iis potestatem, the power, the ability, potestatem annuli ostendit. Omnes eum mirati sunt. Gyges opportunitate annuli uti volebat. Gyges igitur ad reginam accessit, et in eam stuprum intulit.
He committed sexual violence against her. He had extramarital intercourse with her. Stuprum intulit. Et illi Gyges et regina regem interfecerunt. Tum Gyges est rex factus et crudelis. Quid haec fabula docet? Cicero hoc ait, hunc igitur ipsum annulum. Si habeat sapiens, a wise person, sapiens, nihil plus sibi licere pute peccare, would think is allowed for him to commit sin, would think is allowed for him to commit something bad, licere pute peccare, quam si non haberet. Quid putas tu, o spectator? Iam sodales, iterum totam rem dicam, Calerius et sine vocabulis Anglicis, audite diligenter. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Gyges narrare volo. Haec fabula, quam vobis narraturus sum, primum est scripta Graece a Platone. Postea Cicero in opere suo de Officiis scripto fabulam narravit. Formam huius fabulae simplicem vobis iam narro. Estis ne parati? Icipiamus. Primum vos monitos esse volo. Est mentio vi sexualis hoc in episodio. Fuit olim pastor, nomine Gyges. Gyges pastor reges Lydiae fuit, neque magnam pecuniam habuit. Is pauper fuit. Cotidie oves reges curabat. Et cum alis pastoribus reges colloquebatur. Rex enim Lydiae multos pastores habebat. Rex tamen crudelis fuit. Et pastores laeti non fuerunt. Quodam die tempestas maxima corta est. Imber maximus de caelo cadebat. Fulmen terram pulsavit, et magnus hiatus factus est. In hiatu equus aeneus fuit. Postero die Gyges in silva cum ovibus ambulabat, et hiatum in terra factum vidit. Gyges hiatus videndi cupidus eum caute adiet. In hiatu equum maeneum vidit. In hiatum descendit Gyges equi videndi cupidus. Post quam descenderat equum spexit, in equilateribus fores fuerunt. Gyges caute fores aperuit et miratus est. In equo aeneo fuit corpus homines mortui, sed fuit maior quam homines quos Gyges umquam viderat, fuit maximus homo. Indigito homines fuit annulus aureus, Gyges pauper cupidissimus huius annuli capiendi fuit. Annulum igitur cepit, eumque induit. Tum annulum ad palmam invertit, et subito non videbatur, ipse autem omnia videbat. Gyges annulum miratus est. Tum annulum in locum solitum invertit, et rusus videbatur. Gyges statim ad alios pastores ivit, et is potestatem annuli ostendit. Omnes eum mirati sunt. Gyges opportunitate annuli uti volebat. Gyges igitur ad reginam accessit, et eneam stuprum intulit, et illi Gyges et regina regem interfecerunt. Tum Gyges est rex factus, et crudelis. Quid haec fabula docet? Cicero hoc ait. Hunc igitur annulum, si habeat sapiens, nihil plus sibi licere peccare, quam si non haberet. Quid putas tu, o spectator? Acta est haec pellicula, omnes plaudite, et mementote. Rem tenete, verba sequentur.